Tá Jimmy Dinahin finna gael capri in air grahi alien aireachta agus gaeltachta. Bhí túnimicht le couple lag an nesra faoi cuairmaí gaeltachta chuig go bhríon tíisi ach ní hála sé sin meastar go dúrthar aireacht stáit le freagracht go chuirsaí gaeltachta agus tanga go duine McGinley. Éimeann mac Killamór. Nar a danim ní an tíise enda Kenny a chuid airí inniu, ní roihanna nig dreim go mbeadh cuairmaí gaeltachta faoi aireacht hinsire. Tá seanis faoin ran alín aireacht agus gaeltachta agus Jimmy Dinahin is Kerry cappa mar ara. Iar filladar a bhaid chuigháin ile éireann le Kerry i Dinahan agus bhí se na orlóirí torasreachta agus cultar den na gael. Tá fáilte chuir guth na gaeltachta ra bhan ógra déil inniu go bhfuil stadas ar lei tucha dagraí gaeltarta. Fáilte mid rah an fógra sin go mé ar sinsere réalta seán don gaeltart. Béile feiceannis an mé aras sóisire beidir an le cuairmaí don gaeltart agus don gaeilge agus beidir don strateis fi bliain. Bhí tuairimíart léidir an go mbeadh cuairmaí gaeltachta a dúirta ar a stéit, agus tá argaí dóir Dinny McGinley a bhí luite leis an fást sin. Tá ráflaí léidir an go fáil go mbeadh aireacht stéit a bhhainú do chuirsaí gaeilge agus gaeltachta agus go naim na Dinny McGinley ar a teachtain siúgain. Tá suas an godála sin thurse an gaeilge agus an gaeltachta gcónaí hain cenne agus sílams na mudaine bí níos sfér a hocaí a hew fahaine na dúilga sí tehairta seo. Bei lochta na gael in na ngáil chiar háas ag fannacht go cruaile 10 scéala da deachta déile. Ní bhreislein NuachtTG4.